Ning, Ning, ah, Ning. Oh, Ning. Ning, ah, Ning. Tu, ka rumah. Tu, ka rumah. Woi. Woi. Ih, ilah, jak tadi manunggu gek tangguh, baliak babukak, juo pituang ngarau jak tadi ni uguh. Nyo lamo ah kamu, Kaka. Kan ambo ka banyak karajo ah. Ngaduh jo pe lah. Eh, turunlah kamu, Sika, cah mah ado di situ. Kamu turunlah kamu lo. Kamu, Kaka. Eh, ambo habis dulu, oke. Eh, indak ado kamu. Ih, ini lah cerita, Sika, ha? Sika, kamu tahu aku indak ado. Ih, ih, bagus. Aduh, kamu. Namo lai buya awak ni, kato awak ni, kakak, eh. Danga lu, ha. Tinggal. Mana kawan ni? Nen, tu maleh muadik kamu. Inyo ka mano urang, mano inyo, kena balik, kena balik. Adik ka mano? Eh, inyo ka mano? Kau tahu ni, Nen, Bu Sika. Oh, Nen, Nen, nak pai namo ngasuh, Nen, nak, dak. Oh, lah, mau sebut, mau sebut. Ih, dah, kau mangadu, sama bencing, mendak adi uniang, masa dak Nen, yang masuk, betong, dekat, dekat. Kalau mangadu, kena madih mengilak ambo lah ni. Mak, Mak. Ambo ado carito ka Mak. Ah, namo le? Ambo kan litak balari ni kah? Onen ka jahek. Kuciang yo onen ni lah, Mak. Ka rumah nyo nak malala malam kelak. Nyo nak pai ka mano, onen? Nak pai ngasoe. Ah, ibo onen banyak suruh cari kayu, pipi lah. Mak, ndak, dak, nyo udah mangi ambo, uni anu mesek, ame, ha. Apo ni mesek, ibo lagi cemak, ibo. Jelas, Mak, ibo rumah. Mangi lagi, Mak. Yo, yo, yo. Mi, Nen, bangun. Iyo, Mak. Adik, ah, yang anu, ah, lanjut ke sana. Apo, Mak? Apo tu ka heboh jo babuyak, tapi nak cari kayu, mungkin kecil, mungkin kayu api, api, mungkin heboh jo babuyak, ngandak ka, kai ngalajak jo anak muka babuyak, gerek ajo. Aduh, babuyak je dak mati. Eh, baiklah, kamu kawan abah, nah, pergi kayu pulang, nah. Capek, balik lah. Eh, abah mati karo, ipolah turuik onan bana ge, ha? Apo abah mano rumah, ipolah turuik lain banyak dapek kayu, ha? Eh, mande. Mak nyuruah ambo cari apo? Kayu. Ih, benci ambo nengok uniang leram. Ambo dibayar kau, ha? Awai lam kadung ka mak lah. Tu dulu bawah nak nyo. Eh, banyak buah kah, ah? Ni tadi masak, ah, iyo, iyo, iyo. Pitak, Nen. Eh, budak itu. Eh, apo barang jo adik, boy? Apo bingung dak? Ado adik pangaduang metu, ambo mesai mangiah madi. Sekarang, ah. Sekarang. Sekarang. Sini. yo nah. Apo yang ibu nyalah di ambo jo? Eh, ambo ka dililit ngan namuah ka, ha? Mati lah ambo sikak, adak, mayu balendak, adak. Iyo, Nenek, Nenek, ambo di itu, ambo di tajam, ambo, eh. Ah, pangai adik baka, ha? Bunuah maok adik ka. Jangan pasti ngadun kek mak, Nenek. Baruban jo. Ambo ka dililit ngan kak, weh, dak ju kuraja, ah, budak mane. Aduh, aluih awak, lah gaek, kali hargai, ya, weh. Gigit dia. Eh, bana ambo gigit lah, Nen. Pun lah basuh. Panjang, panjang, pendek, pendek, leteh ni, ha. Eh, banyak carito. Eh, budak ikak, ambo urang ni buang budak ka. Ah, budak ka. Nah, dak, kerja sama pakai, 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 pakai. Pak Ne, tangi ambo kan sengan ni mendah. Cari je lah kayu ne, cepek lagi ambo nak baliak. Alah, lah budak. Salah heboh jo ka, apilah baliak gi meh. Ni dah meh. Mana, mana, mana ni, ang? Ka baliak, baliak. Ah. Mana, ha? Hei, hei. Hei. Oi. Oi. Hei. Ni ang ge. Eh, ka, apo, apo, eh? Ado dak? Ni ado. Baik, nasi, ya. Ni nasi. Yo. Eh, dia kosong, dia kecil, ah. Dia buah tadi makan, eh. Janganlah. Aku ado yang awak. Oke, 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 oke. Cepat, oke. Eh, Ri. Ha? Baru nampak cewek lewat, Pak Iden. Tino. Eh, lah nampak cewek, pastilah Tino. Ya. Tino tu batigo deh. Tigo cikayu, Bang, dah. Oh. Eh, kau tahu sampai malam, ambo cari yo? Ambo urang, ambo dak tahu, dah. Dak tahu sapo deh, kau tahu. Dak tahu awak lah. Awak lah. Baru tunggu tadi lah. Ya, sampai. Kalau yang sampai lah. Jadi? Lah, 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 udah, balik dulu. Balik kau? Lah, lapar aku lah. Itulah masuk dulu. Dah, dah tahu apa beda. Lewat lah. Oi, dah. Oi. Kamu tu sampai salah satu tu mana? Cuba tengok deh. Dah jilbab merah. Oh, ka mangi-mangi karajo. Alah, baliak lah makajo ka mak. Tadi mau kanai tunduak baitu. Ini ya. Nek, tunggu setahun, Nek. Aduh, udah, Nek, baru baliak ke, ya, laki, Nek. Ini bukan salah kamu, bukan merah. Cubo lagi pai mangabih lah, dah. Musik rumah ni lah, kok iyo lah, macam ni, namuah, kek uniang kali, ha. Ah, yo, sampai lah. Ah, iyolah kami ya dulu dah. Yo. Yo, yo. Eh, bana, ambo kada ka bukik tu. Ini apa betul? Ada kabar, eh? Ambiak tadi. Ambiak tadi. Nak mangimak kabar lah. Ngapa buat tadi dapat kayu? Ambiak, weh. Sikit, sikit. Apa ni susah buat hati kamu? Oi, sorry. Oi, ya. Ke rumah cewek ni, Pi. Oh, cewek yang masalah ni. Iyo. Mana Pi, bang lah? Ini udah. Mana mau sahabat? Oh, sudah. Udah datang rumah ni. Mana Pi? Silakan. Ini ya kalau rumah. Iyo. Udah pindah? Dah, pindah dulu. Ayolah, udah pindah. Yuk, ya. Yuk. Kau marah. Kata ketuk-ketuk, kata dah umah. Aduh, eh. Lori tadi nyebuah umah tinggi. Tiyo ka umah. Kemudian, yo, pai lah. Ning, Ning, uh, Ning. Oi. Tunggu dulu. Capek ka pintu, ha, itulah, ya, ha, aku takut. Itulah. Yo. Jak mano, Ban? Eh, aduh, dah. Jak rumah sini. Main. Eh, kalau pamit makan ni, ya. Main lah. Eh, Niang, Uda ne temu awak ka Begang patang jadi ka sika. Eh, nyo nyibuik lah ka sika, Ding. Nyo urang mano Uda ne, Niang? Dewa awak ka gua. Dewa? Tau apo temu nyo nak ne, apo? Nyo temu ngan ambo, be temu ngan Uni. Temu ngan ambo ko? Iyo, tu bupai sika, Ding, ka. Nyo nyuruh. Eh, mak lah. Eh, Madih mano pai, ya? Mak dalam. Jago Madih nyo lu, ambo nyibuik ka Madih lah. Assalamualaikum. Oma. Eh, siapo ni, Yang? Oh, Uda tadi dah buka ni, Yang. Buka, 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 buka ni, Yang. Ya, aban lah muka, ya, nah, ambo kami nak, ambo bia ambo ngimbau mak, ah. Pilah. Waduh. Masuklah, Da. Yo, Dek. Eh, ka mano lah pai bakung ka tadi, nak? Eh, tapai lagi, ha. Mano lah pai ari ka? Ha, ka mano lah iya, Din, eh? Mano budak supik ka ngetak, ah, tadi ka? Gaduah lagi, ha? Mak! Oi! Ado tamu. Siapo urang? Abang ni, ha, tibo situ. Abang mano ka? Kawan. Eh, mak, oi. Siapo urang ni, Dik? Mano urang, Dik? Eh, ika urang, tapi anak siapo, Bayu? Eh, Madih, kalau mu main buka pintu, sudah manatung tu, sudah manatung. Eh, tak manatung. Iyo. Ya, tadi gua ngimbau, ge Madih, heboh belakang di dapur, eh. Eh, amak anak siapo, Bayu? Ka mano? Anak Sarandai, Tek. Namo urang Bilau jo. Eh, namo nian tujuan kamari, Bayu? Ari ujan malam-malam, akah, ha? Niat ambo kamari, Tek, nak pai batandang. Eh, bukan apo dah, Bayu. Etek ka takuik, kami kan nyimpan anak gadih, sagan, sabalah rumah kan, mamak lah, lagi malam-malam, akah ujan-ujan, akah pulo, takuik apo lah kecek pandangan urang kampuang ka. Nah, kok iyo model tu, iyo kan ngecek lah kamu galo. Tapi jangan lamo nian, agak dah. Lagi malam. Iyolah, Dik. Uda baliak dulu. Bilo-bilo lah main, Dik, yo. Eh, jangan tasingguang lah, Cik Madih, tidak dah. Dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam, dah. Oleh ni, lewat mani dah ni, taman ni, arai, jangan kamu, benda kamu nolak-nolak, dah, dong. Ih, mak oi. Marah je ke rumah. Ih, Madih kan salah, Cik Ayu, mesang nian. Tu nak tu pamagi. Ih, mak oi, nah, esok nyo ngulang dulu, Cik Katun.